Ko te rōpū Torangapū Māori, te tauira e whāia atu nei e te iwi take ainu no te whenua o Hapani. No te rangi nei I rere atu ai te māngai Torangapū o te Waiariki a te Ururoa Flevo, ki te tautoko I te whakarewatanga o te rōpū Torangapū Ainu. He iwi tēnei kua roa nei e whakahāweatia ana e pēhia ana e ngā hapanihi, ko te nuinga o rātou kei te taha raki o Hapani, ara kei Hokkaido e noho iho ana. He iwi I tata mate atu, engari kua rāke ki te whakamana I tō rātou rangatiratanga. Ko mai atu I te iwi Māori, hei tauira mo te iwi Ainu o Hapani. Tā mai tētahi tono te iwi Ainu, te iwi take o Hapani kia haere ake tētai o te Pāti Māori ki te whakarewatanga o tā rātou rōpū Torangapū hau nei. Ko te Ainu Pāti te ingoa. Ko rātou te iwi take, engari I te tainga atu o ngā Hapani, ka whakatau reka rātou, ka panaia I o rātou whenua. He patu tikanga, patu reo. Pērā ki te iwi Māori ko rātou te iwi toko iti o te toko maha. Engari kai te whawhai tonu mō rātou tika, ko tētahi he whai reo ki roto I te whare pāremata. Like the arrangement made in New Zealand with the Maori community, we want a designated... E ai ki tēnei māngai mo te iwi Ainu, kai te hiahia rātou kia whai tūru motuhake ki roto I te whare pāremata, pērā ki te iwi Māori. Te hiahia rāta ki te whai I te tauira nei, ki whai reo nei, te rōpū Ainu, te iwi Ainu, ki roto I ngā neke ko te whare pāremata o Hapani. Ko roa tēnei iwi e pēhia na I ngā ture o Hapani. Hei tā te Ururoa Flevo, ko te timatanga tēnei o te whakatipu I te whanaungatanga I wainga I te Pāti Ainu me te Pāti Māori. He tohu anō ki ngā iwi take o te ao, aha koa ngā piki heke, he wā anō, ka tūpakari. Koe ki te wāpea, nā rungi te tauiro o te Pāti Māori, kia whai reo rātou I roto I te whare pāremata engari a rā no nā uauatanga kei rungi a rātou. Ko tahi wiki te roa o te haerenga a Flevo ki Hapani, hei te rā horo I ka whakarewahia te Pāti hou, Ainu. Irina Smith, Te Karere.